Дагъустан Республикадин халкьдин артистка Фаризатханум Зейналова. Салам алейкум, гьуьрметлу дустар, салам алейкум, чи вахар ва стхаяр. Ингье 20 йис Фаризат Мегьамедовна тамашачийрин вилик экъечӀиз, вичин ширин манийралди ва арадал гъизвай сад-сад галай гуьрчег образралди чи рикӀер шадриз, чи руьгьдик лувар кутаз. Са актрисади ва манидарди хьиз Фаризат Зейналовади Рагьимат Гьажиева, Дурия Рагьимова, Зуьгьре Рамазанова, Зулейха Давудова, ихьтин чӀехи сенятрихъ галаз, сеняткаррихъ галаз рехъ лезги сегьнеда давамарзава. Фаризат Зейналовадин яратмишунриз талукьарнавай и мярекат ахъаюн патал за микрофондихъ чи сегьнедал атун теклифзава Лезги гьукуматдин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай музыкадин ва драмадин театрдин директор Динара Мурадиновна Эминовадиз, театрдин кьилин режиссёр Мирзабег Къадирович Мирзабеговаз ва абурухъ галаз санал Фаризат Зейналовадихъ галаз яргъал йисара кӀвалахзавай чи артистриз. Буюр сегьнедиз! Гьуьрметлу тамашачияр, квез салам алейкум. Сифтени-сифте заз квез, играмибур, сагърай лугьуз кӀанзава, куьн атана и чи шад мярекатда иштиракзавай. Куь виридан кӀвалера гьамиша шадвал, бахтар хьурай. Гила за чи ихьтин гуьзел актрисадиз чи коллективди кхьенвай гафар чна за кӀел квез. Уважаемая Фаризат Магомедовна, от имени коллектива Государственного лезгинского музыкально-драматического театра имени Сулеймана Стальского и от себя лично поздравляю вас со знаменательной датой, 20-летием вашей творческой деятельности в области дагестанского театрального искусства. Ваш яркий талант, профессиональное мастерство и неповторимое обаяние снискали вам признание и широкую известность. Вы добились творческого успеха, стали популярной и востребованной актрисой, покорили зрителей самобытным талантом, высочайшим уровнем мастерства и разнообразием блистательно сыгранных ролей. Вы актриса, обладающая исключительной творческой и жизненной энергией. Ваше многогранное творчество — одна из ярких страниц в истории лезгинского народа. На сцене нашего лезгинского театра вами было сыграно немало ярких и запоминающихся ролей, каждая из которых — пример высочайшего профессионального мастерства и безупречного художественного вкуса. В каждую свою песню, в каждый свой образ вы вкладываете душу и невероятное, удивительное личное обаяние. Огромная сила воли, неиссякаемая энергия и любовь к своей родной земле были и остаются для вас подлинным залогом ваших успехов. В 2005 году вам было присвоено звание заслуженной артистки Республики Дагестан, а в 2016 году указом главы республики нашей вам было присвоено почётное звание народной артистки Республики Дагестан. Но я думаю, что самая большая и главная награда для актрисы — это признание и овации зрителей, любовь своего народа. А любовь нашего народа к вам, как вы видите, не имеет границ. Чи виридан рикӀ алай Фаризат. Вун чи лезги халкьдин ва чи театрдин дамах я. Чаз вун гьамиша шад яз, бахтлу яз акуна чи мурад я. Ви мад бажарагълу рекье мадни еке агалкьунар хьурай. Мубаракрай ваз, сагърай. Гьуьрметлу азиз стхаяр, вахар, дугъриданни къе чи театрда къене чӀехи суварин югъ я. И сувар чна фадлай гуьзлемишна. 20 йис я Фаризат сегьнедиз экъечӀиз, жуван халкь шадриз, жуван халкьдиз театральный искусстводикай чӀехи-чӀехи сегьнеда къаматар яратмишиз, спектаклар къугъваз. Има чӀехи гъалибвал я, сад лагьайди гьадан, кьвед лагьайди театрдин гъалибвал я. Гьахьтин актриса къе театрда чна яратмишна, арадал гъана, чна гьадал дамахдиз, икӀ гуьзетдиз, халкь вири ахмиш хьана чӀижер хьиз кӀватӀвай театрдал. Им чи виридан шадвал я. ГьакӀ хьайила, за чиз, Фаризатаз им лап зурба чӀехи суварин югъ я, вичин уьмуьрдин къене са определённый этап фенва, хъсан этап я. ГьакӀ хьайила, Фаризат гьеле жегьил я. Гележегда адан вилик чӀехи ихьтин гьуьндуьрар кума, гьабур муьтӀуьгъарни кӀанда. ГьакӀ хьайила, Фаризат, коллективдин патай, мад сеферда и цӀукьнавай инсанрин патай, виридан патай ваз и шад югъ мубарак хьуй. Къуй ви уьмуьр жеда, абур анжах шадвилер хьурай. Коллективди, конечно, вун поддержка ийизва, коллективдиз вун кӀанзава, коллективди вал дамахзава. ГьакӀ хьайила, гьа и муьгьуьббат, кӀанивал чи арада гьамиша амукьзава квез. Сагърай куьн вири жемятар, сагърай чи халкь, сагърай лезги театр. Гьуьрметлу тамашачияр, гьар са девирда, гьар са халкьдин арада бажарагълу рухваяр, рушар арадал гъизвайди я. Эгер лезги халкьдин арада, лезги искусство виниз хьайизвайбурун арада 20 лагьай асирда Рагьимат Гьажиева, Шамси Кухмазова, Буруй Рагьимова, Сулигьият Гьажиеваяр хьтинбур акъатнатӀа, 21 лагьай асирда чи лезги халкьдиз бахшнава ихьтин Фаризат хьтин кьегьал руш, чи лезги искусство хкажзавайбурукай сад я, за чиз. ГьакӀ хьайила, Фаризат, ваз за лично зи патай мубарак ийизва, зи хизандин патайни. Вун генани еке кьакьан кукӀушрихъ хкажда, ваз гьахьтин гьиссер хьурай, руьгь хьурай, СтӀал Саядан хьиз, КьепӀир Айасдан хьиз, нигъилар, шиирар къени чи лезги халкьдин япара сиверай сивериз физватӀа, ви ширин маниярни лезги халкьдин япара яргъалди йисара садрани кемиди хьурай, гьамиша аваз хьуй. Мубаракрай ваз. Гьуьрметлу дустар, Фаризат гьихьтин дережадин артистка ятӀа, зрителди къалурзава. Фаризат кван мехъерик, межлисра, концертра, театрра гьамиша зал сиве-сивда цӀана жезва. Значит, им ада гузвай къимет я. Зани вири халкьдихъ галаз, работникрихъ галаз, руководстводихъ галаз мубаракзава Фаризатаз и къенин югъ, суварин югъ. Къуй гележегда вичихъ мадни еке тир агалкьунар хьурай. Къуй Россиядин халкьдин артистар тӀвар кьурдай йикъар хьурай, я Аллагь. И гафар тестикьарун патахъай, коллективдин патай, профсоюздин комитетдин патахъай за и гъвечӀи наградани гузва. Сад гудайди, чи азиз мугьманар, квез хвашгелди. Ихьтин шад межлисдиз, ихьтин мярекатдиз атанвай яргъал рекьерай. Фаризат вах чун кьвед са райондай я, театр кӀвалахал. Кьвед лагьайди, ихьтин мярекатар Фаризатан уьмуьрда мадни хьурай. Сагърай чи кьилевай чӀехи регьберар ихьтин мярекат тайинарнавай. Фаризат вах, ваз и мярекат рикӀин сидкьидай тебрикзава за. Мадни агалкьунар хьуй вахъ, я Аллагь, Аллагьдин куьмекдалди. дустар, азиз дустар, заз къе и чи бажарагъвилиз эцигнава, 20 йисуз сегьнеда кӀвалахнава чи Дагъустандин халкьдин артист Фаризат Зейналовадиз къенин мярекат, межлис мубарак ийиз кӀанзава. Къуй адахъ чандин сагъвал хьурай, рикӀин шадвал хьурай, хизандиз садвал хьурай, уьмуьр бахтлувал хьурай. Къуй адан бажарагъди мад эциг акъатрай. Сагъ хьуй! Гьуьрметлу дустар, вири ихтилатар зи юлдашри, захъ галаз кӀвалахзавай 50 йисан къене вири лагьанва. Фаризат вах, и 20 йисан сегьнедин дуст, ваз и межлис мубарак хьуй. Вахъ чандин сагъвал хьуй. Я Аллагь, къенлай кьулухъни инал кӀелай Рагьимат Гьажиеван, Дуре Рагьимовадин ва маса вичин виликдарар, артисткаяр тир, хъсан манидарар тир, гьабурун патахъай вири лагьанва. Къуй вахъ шадвал хьуй. Къуй ви билбилдин сес чаз а дуьньядани йипарай акъатурай. Ваз мубарак. Хкаж жезва цавун аршдиз ви авазрин, манийрин ван. Шадарзава а манийри и дуьньядал гьар са инсан. Гила Фаризат Зейналовади чаз театрдиз тӀвар алай мани тамамарда. Манидин гафар Абдулкъадир Сайдумован, гьава Абдуллагь Гьабибован я. Чухсагъул, гьуьрметлубур, чухсагъул. Гьеле хъфимир сегьнедилай. Ва ма зун гила къачуна гьинсида. Са актрисадиз ва манидардиз хьиз, Фаризат Зейналдин бажарагъдин чӀехи къимет гузвайбурукай чи залда самбар ава. Абурукай къе вичи гьукуматдин кӀвалахар аваз, Дербентдин мэр, гьуьрметлу Малик Баглиевгай къвез хьанвач. Ада ракъурнава вичин векил, ам чи гьуьрметлу стха, Дербент шегьердин культурадин отделдин начальник Арсен Арухов я. Буюр, Арсен стха, сегьнедиз. Гьуьрметлу тамашачияр, за са тӀалабун ава, куьн шабашар гуз сегьнедал атун тавун. За квевай гзаф тӀалабзава. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые гости. Я от всей души хочу вас поприветствовать на древней земле города Дербента. Сегодня действительно в нашем городе большой праздник. От имени главы города Баглиева Малика Джамидиновича я зачитаю, с вашего позволения, благодарственное письмо. Уважаемая Фаризат Магомедовна, от всей души поздравляю вас с 20-летием профессиональной деятельности на сцене. Стезя артиста — большая ответственность и нелёгкий труд, который требует любви к своему делу, большого терпения и постоянного профессионального роста. Руководством Республики Дагестан ваша трудовая деятельность заслуженно была отмечена званием народной артистки Республики Дагестан. От всей души желаю вам крепкого здоровья, творческого долголетия, неизменного вдохновения и дальнейшей плодотворной работы. Пусть каждый новый день приносит вам только позитивные эмоции и удовлетворение от вашего благородного труда. Глава городского округа Баглиев Малик Джамидинович. Спасибо. Давайте, друзья, ещё бурные аплодисменты подарим нашей Фаризат. Дербент шегьер тӀвар алай мани. Манидин гафар Абидин Камилован, гьава Насир Шахмурадован я. Буюр, Фаризат Зейналова. Дербент шегьер, кьве вар шегьер, мидаим хьуй ви тӀвар, шегьер. Стха халкьар са хизан яз хьунухь я ви гьунар, шегьер. Лезги, табасаран, рутул, азер, урус, чувуд, агъул, арада аваз гьуьрмет-хатур, къе ви лугьук туш гьич сугъур. Дербент шегьер, кьве вар шегьер, мидаим хьуй ви тӀвар, шегьер. Стха халкьар са хизан яз хьунухь я ви гьунар, шегьер. Дербент шегьер, кьве Играми дустар, Фаризат Зейналовади лезги театрдин сегьнедал 50-лай гзаф ролар тамамарнава. Ам сифте яз сегьнедиз Валерий Зиминан «Ягъа, шарманкачи» пьесадин тамашадай кьве рушан рольда къугъванва, Каплядинни Капелькадин. ТӀебиатдин патай бажарагълувилин пай ганвай Фаризата яратмишунрин рекье къачур и сифте кам мягькемди гележег авайди хьанай. Гуьгъуьнлай ада сад-садан гуьгъуьналлаз «Асиятан», «Асиятан рекь», «Заирадин рекетир», «Муьгьуьббатдин гьуьруьдин», «Фана багъдин гьуьруьяр», «Лаурадин къванцин мугьман», «Аисатан», «КьепӀир Аисат», «Хористкадин Медея», «Сонетан жанавурдин тум», «Лаурадин муьгьуьббатдин цӀелхемар», «Шумайсатан Малла Несреддин» ва маса образар тамамарнай. Адан арадал гъайи образар тамашачийри гзаф хушдаказ кьабулзава ва и кардик Фаризатак мадни еке гьевес кутазва. Мадни чӀехи ашкъидалди ам нубатдин ролра къугъвазва. Ада тамамарай образрикай чӀехи пай кьилинбур я. Къугъвазвай образри, лугьузвай манийри Фаризат чи халкьдиз гзаф мукьва авунва. Гзаф тамашачийри Фаризатаз чпин гьиссер шииралди ачухзава. Сагърай чи вири тамашачияр. Фаризатан тӀварцӀелай за Мискискарин хуьре яшамиш жезвай Садуллагь халудиз сагърай лугьузва. Килиг ада вуч кхьизватӀа. Мискискарин хуьре авай са къизилгуьлдин цуьк я вун, гьар са жуьре майва авай цӀийи багъдин са гел я вун. Куьре, магьал, рутул дере, солдин сесин сервер я вун. Чи дереда гьар са ванцел мани лугьуз сердер я вун. Гаф гайила мани лугьуз, са земридин къуш жеда вун. Вун сегьнедал атай чӀавуз, лезги халкьдиз хуш жеда вун. Театрдин сегьнеда тамамарзавай образри ва лугьузвай манийри Фаризат Зейналова халкьдин рикӀиз гзаф мукьва авунва. Гьавиляй гзафбуру адаз гьуьрметдин лишан яз шиирар бахшнава. Гьа и шиирар абурун чпин рикӀера Фаризатаз авай кӀанивилин гьиссер къалуриз алахънава. Чна гьа инсанриз виридаз баркалла лугьузва. Гьахьтин шаиррикай инал лагьайвал Садуллагь халу я Мискискарин хуьре. Чи залда самбар шаирар, композиторар ацукьна, чна гьабурузни гаф гуда. Гила, гьуьрметлу дустар, чна сегьнедиз теклифзава артистриз, абуру квез «Аисат» тамашдай са сегьне къалурда. Пьесадин автор Селимбег Рамазанов, театрдин тамашадин режиссёр, Дагъустандин халкьдин артист Мирзабег Мирзабеков я. Вилик за вун сиферикай, ярдин кьилел чи тир кӀанда. Зи чанда авай дердерикай лугьуз жеда чун гуьр кӀанда. Гьикьван гуьзел свас хьанва. Винел алай валчагъни гзаф гуьрчегди хьанва, а йисар. Зал и Ярук валчагъ ва лацу кафан акьалжна. Гьарунан гъилералди сура тунайтӀа хъсан тир, Зубейда. А йисар. Зи тахсирдилай гъил къачу. Заз маса чара амачир. Ви тахсирдилай за ваъ, буба, Аллагьди гъил къачурай. Гьикьван туькьуьлвилер вуна заз авунатӀани, вун зи буба я. Бес я, диде. Вунни зун хьиз адетрин есирдавай факъир я. Веледдин кьисмет гьалдайла ви мез куьруь тирди заз чизва. Куьн вири экъечӀ кӀваляй. Зун экъечӀди текдиз зи хушуналди. Далдамарни яд авурай. Гьуьрметлу тамашачияр, Фаризат Зейналовнадиз вичин и гуьрчег шад мярекат мубарак ийиз, Махачкъала шегьердай хтанвай чи виридалай чӀехи манидар, буюр, къаршиламиша, Дагъустандин халкьдин артист Тарлан Мамедов. Ада квез «Къизилдин пипӀал» тӀвар алай мани бахшзава. Сагърай лезги халкь! Тарлан Мамедов. Чухсагъул. За гзаф шад я куь хъуьрезвай чинриз, килигиз, куь акваз. Я Аллагь, квез Аллагьди вири хъсанвилер гурай. Ихьтин шад йикъар квез мукьвал-мукьвал хьурай. Гьуьрметлу дустар, къе гьелбетда, инал чна вилик лагьайвал, гзаф чи районрин кьилер, Кьиблепатан Дагъустандин районрин кьилер атана кӀанзава. Амма гьайиф хьи, чухсагъул, шикил ягъун патахъай я. Я, шикил я, ибуру шикилар ягъа. Ахпа заз лугьуз кӀанзава хьи, гьайиф хьи, къе республикада, Махачкъала шегьерда чӀехи совещание аваз, абур вири гьаниз фенва. Амма заз еке гьуьрметдалди Фаризат Зейналова квез чизвани, амма Дагъуспара райондай тирди. Дагъуспара райондин кьилин заместитель Исмаилова Сурея Вердихановна ава. Сурея ханум, за буюр лугьузва, ша микрофондихъ. Какая культура, а? Гьуьрметлу лезги халкь, салам алейк квез виридаз. Конечно, зун къе пара шад я къенин мярекатда иштирак авуна. Чухсагъул тамададиз къе гаф гунай. Глава атун буржар хьуй, конечно, глава атунни рази тир, глава я зун председатель экзаменационной комиссии выпускных экзаменов при государственном университете. У него официальная такая веская причина, поэтому не смог. С вашего разрешения я хочу зачитать поздравительный адрес от нашего района, от главы МО в такой торжественный день. Разрешите мне зачитать его. Я от имени собрания депутатов муниципального образования Докузпаринский район, администрации района и от себя лично сердечно поздравляю вас, нашу землячку, с вашим творческим юбилеем 20 лет на сцене. Ваше творчество — одно из самых ярких страниц современного эстрадного искусства. Редкий по красоте голос, артистический темперамент и безупречный художественный вкус по праву снискали вам признание и любовь народа. И вы по праву носите звание народной артистки Республики Дагестан. Обаятельная актриса и талантливая певица, сильный и открытый человек, своим творчеством вы радуете и вдохновляете благодарных вам зрителей. Вместе с миллионами почитателей поклоняюсь вашему таланту, волшебному голосу и уникальному творческому наследию актрисы и эстрадной певицы. Желаю вам и впредь радовать своим творческим многочисленным поклонников вашего таланта. Счастья, добра, здоровья, благополучия вам и вашим близким. С уважением, глава муниципального образования Докузпаринский район Аббасов Керимхан Саидахмедович. С вашего позволения хочу вручить букет наших горных цветов. Кроме этого, у нас, конечно, сегодня подарков много. Хочу наградить нашу землячку, нашу любимую землячку, достойную землячку за любовь к родине медалью. И сейчас принесу. Маленькое приложение к этому медали. Я очень извиняюсь, это районный медаль, да? Да, да. О, я рад, я рад, что у нас в районах есть такие достойные люди. И вот есть вот такая медаль за заслуги перед районом. Да. Спасибо большое. За любовь к родной земле. Я считаю, что она заслуживает ещё больше наград. И будем надеяться, что она их достигнет, этих всех самых высоких. Чухсагъул, чухсагъул, чухсагъул. Гьуьрметлу дустар. Зун гьамиша гьазур я зи лезги халкьдиз, вири районриз къуллугъ ийиз. Чанда къуват амай кьван, заз Аллагьди гайи яш амай кьван. Аллагьди хуьй. Гьуьрметлу дустар, за еке ашкъидалди сегьнедиз теклифзава Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник Ашукь Айдун. Лезги халкьдин мани «Билбил Эневша». Абидин Камилов, «Фаризат». Лезги чилел битмиш хьайи са фалу цуьк гуьл Фаризат, са пӀини тир дигмиш хьайи женнетдин билбил Фаризат. Вун сегьнедиз экъечӀдайла, жеда алаз вил, Фаризат. Руьгь хкажиз хайи элдин ачухда гуьгьуьл, Фаризат. Ви манияр руьгьдин гьарай, я гуьл чиме чуьл, Фаризат. Мел-межлисди гьар вун алай, ачухда гуьгьуьл, Фаризат. Бахтлу хьуй ви гележег къвер, багьа гевгьер, гуьл Фаризат. Рахазвайди тават, вун гьи чӀал хьана, гафар вири мани хьана, чӀал хьана. Дамахар гваз къекъвемир вун тӀавус хьиз, амукьда вун рекьин юкьвал чӀал хьана. Гила, гьуьрметлу дустар, Фаризат Зейналовна квез «Самурдин цуьк» тӀвар алай мани бахшзава. Буюр, сегьнедиз. Дагъустан Республикадин лайихлу артист Руслан Пирвердиев. Сагърай, чухсагъул квез виридаз. Сагърай. И подарка вахкун, ахпа рахада. И зи цуьквер яхнана са герен. Ваш ибур гахчун. Абур рангар гьикӀ ятӀани сад я, ам, как да. Зи букет кӀвализ хутах. Квез и чӀаван хийирар, играми дустар, азиз тир мугьманар, къенин мярекатдиз атанва. Куьне заз экуьнилай акьван тӀуш гана хьи, зи сесни ацукьна. И ракӀарал вач, а ракӀарал вач. Къе дустунин концерт я, творческий вечер русди лагьайвал. Ваз къенин мярекат мубаракрай. Ваз чизва хьи, чи дуствал, чи мукьвалвал сад-садаз пара кӀевиди я. Ваз мадни еке агалкьунар. Заз, ваз, вири чи ярариз, дустариз, чи театрда авай вири актёрриз арзуламишзава. Вун кьиле аваз. Чухсагъул къенин мярекат туькӀуьрайда. Амин, я Аллагь. Атанвай халкьдизни чан сагъ хьурай, куьн тахьайтӀа чун жезвай туш. Фаризат, са дуэтдилай башламишин. Ахпа тамашда гьикӀ жеда. Эгер халкьди ихтияр гузватӀа. Рази я. Я устӀарар, хъсан са мани. Ай, баркалла. дуьз кӀеле вах. Ватанди чаз куькӀуьрна экв, чун уьмуьрдин дуьз кӀеле вах. Зи рекьелай элкъвемир вун, завай текдиз садар жедач. На заз жуьрет гузва артух. На заз жуьрет гузва артух. Зи ашкъидиз лайихлу туш. На заз жуьрет гузва артух. Зи ашкъидиз лайихлу туш. На заз жуьрет гузва артух. Чухсагъул квез. Куьн чаз капар язавай гъилериз кьей. Сагърай. Чи заслуженный артист Республики Дагестан, чи стха Руслана квез са мани мад лугьуда. Чухсагъул. Валлагь, куь гъилер акъудайтӀа чандиз регьят жедай, дустар. Ай, браво! Ха! Ха! Ва! Аш! Къизилгуьлди цуьк акъудна, цуьк акъудна пеш алачиз. Къизилгуьлди цуьк акъудна, цуьк акъудна пеш галачиз. Йикъар-йифер гьикӀ акъудда, рикӀиз кӀани яр галачиз. Йикъар-йифер гьикӀ акъудда, рикӀиз кӀани яр галачиз. Ай аман, аман, ай аман, йикъар-йифер я заз яман. Ай аман, аман, ай аман, йикъар-йифер я заз яман. Ай аман, аман, ай аман, рикӀиз кӀани вун яр аман. Ай аман, аман, ай аман, рикӀиз кӀани вун яр аман. Ай, браво! Ай, капар ягъазва гъилериз кьей, сагъ! За пенжерер ахъайна тур, чубарукар атуй лугьуз. На пенжерер ахъайна тур, чубарукар атуй лугьуз. За алатиз дарийира, вун чи кӀвализ атуй лугьуз. За алатиз дарийира, вун чи кӀвализ атуй лугьуз. Ай аман, аман, ай аман, йикъар-йифер я заз яман. Ай аман, аман, ай аман, йикъар-йифер я заз яман. Ай аман, аман, ай аман, рикӀиз кӀани вун яр аман. Ай аман, аман, ай аман, рикӀиз кӀани вун яр аман. Ай, браво! Ай аман, аман, ай аман, йикъар-йифер я заз яман. Ай аман, аман, ай аман, йикъар-йифер я заз яман. Ай аман, аман, ай аман, рикӀиз кӀани вун яр аман. Ай аман, аман, ай аман, рикӀиз кӀани вун яр аман. Чухсагъул. Чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, къе чи залда ава культурадал, искусстводал рикӀ алай кьве руководитель. За еке гьуьрметдалди сегьнедиз теклифзава Сулейман-Стальский район, муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз ва райондин собранидин председатель Мегьамедханов Штибек Гьажимегьамедовичаз. Гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу чи кӀани тир чи халкь. Гьакъикъат я, къе чна вирида тебрикзава Фаризат Магомедовна. Халисан лезги сес, везинлу сес. Чна вирида дамахзава чи Фаризат вах. Вучиз лагьайтӀа 20 йисан къене чи рикӀер, чи халкьдин рикӀер шадарзавай инсан язва. Чак квай чӀуру хесетар тӀимиларзавай, къени хесетар артухарзавай инсан язва. Вичин сесиналди, вичин везинлувилелди, вичин жанлувилелди, вич хьуналди, вичин тӀварцӀелди чи халкьдин дамах, чи халкьдин ярж яз артухарзавай кас язва Фаризат вах, Фаризат Магомедовна. Чна дамахзава къе и мярекатда иштиракунал, квехъ галаз санал. Вучиз лагьайтӀа ини, за чидай гьалда, кьудакай са пай язва СтӀал Сулейманан райондин агьалияр, инал ацукьнавай инсанрикай, Дербентдин агьалияр язва. Фаризат Магомедовна, чна дамахзава куь гьамиша гьи мярекат хьайитӀани районда авай хъсан, къени культурадин, медениятдин, эдебиятдин мярекатра гьамиша вилик-кьилик квайди я, гьамиша чи къвалав гвайди я. Чнани квез гьуьрмет яз чи патай мубарак ийиз кӀанзава. Чаз кӀанзава куь сес гьамиша хци хьун, везинлу хьун, куьне тамамарзавай манияр, чи халкьдин манияр, абур чи рикӀера гьамиша хьун, чалай гъейри акьалтзавай несилдизни абурун къадир чир хьун, къадир чирзавай куь сара, куьне чӀугвазвай зегьмет сара, куь тӀвар сара, куьне авунвай кӀвалахар, авунвай культура патал, чи меденият патал авунвай кӀвалахар сара ва хъийизмай куь виликай чӀехи мярекатар сара. Сара куь, Фаризат Магомедовна, залай хъсан гафар чи халкьдин патай, чи агьалийрин патай и урусдалай приветственный адресда кхьенва, ва гъвечӀи хьтин са пишкеш заз куь патай гуз кӀанзава, Фаризат Магомедовна. Сара куь, сара куьне чӀугур зегьмет, чӀугвазвай зегьмет. Аллагьди хуьрай, квез къуватар хьуй, квез такьатар хьуй, квез мумкинвилер хьуй, чи халкь шадардай. Сара, Фаризат Магомедовна. Гафар Ибрагьим Гьуьсейнован, гьава Маина Абдулмуталибовадин «Гьиниз фенай вун». Тамамарда Дагъустан Республикадин лайихлу артист Омар Меликова. Вун къарагъна, гьиниз катна, вучиз катна вун? Гуьзгуьн икьван геве гьатна, агь, къакъатна вун. къарагъна, гьиниз катна, вучиз катна вун? Куьз вун икьван кӀеве гьатна, ахъ къакъатна вун? ЧӀарарин кеф гваз фена вун, нур гваз вилерин, бедендин наз гваз фена вун, наз гваз вилерин. ЧӀарарин кеф гваз фена вун, нур гваз вилерин, бедендин наз гваз фена вун, наз гваз вилерин. Бедендин наз гваз фена вун, наз гваз вилерин. Ваз фена вун зи секинвал, пара йикъарин, гваз фена вун зи эркинвал, сагъвал ахварин. Гваз фена вун зи секинвал, пара йикъарин, гваз фена вун зи эркинвал, сагъвал ахварин. Акъатна вун вил илиф хьиз, ракӀарай за вун, зун туна на чӀулав йиф хьиз, экуьндай магьрум. Акъатна вун вил илиф хьиз, ракӀарай за вун, зун туна на чӀулав йиф хьиз, экуьндай магьрум. Зун туна на чӀулав йиф хьиз, экуьндай магьрум. Акъатна вун вил илиф хьиз, ракӀарай ахъа, дерин камал амуцив хьиз, гъам гьатна хура. Акъатна вун вил илиф хьиз, ракӀарай ахъа, дерин камал амуцив хьиз, гъам гьатна хура. Акъатна вун вил илиф хьиз, ракӀарай за вун, зун туна на чӀулав йиф хьиз, экуьндай магьрум. Акъатна вун вил илиф хьиз, ракӀарай за вун, зун туна на чӀулав йиф хьиз, экуьндай магьрум. Зун туна на чӀулав йиф хьиз, экуьндай магьрум. Зун туна на чӀулав йиф хьиз, экуьндай магьрум. Гьуьрметлу дустар, гьелбетда, виридаз чизва, Фаризат Зейналова я чаз гзаф ролар, драматический ролар къугъвазва. Амма за квез лугьун хьи, ам комический роларни къугъвазвай бажарагълу артистка я. Исятда чна куь фикирдиз гъизва «ЦӀарубегни Харубег» тӀвар алай тамашадай са сегьне. Автор Асеф Мегьман ва режиссёр Мирзабег Мирзабеков я. Буюр. Я къелем! Я къелем! Парталар алукӀна гьазур жезвай. Заз зи уьмуьрда дишегьлияр гзаф акунвай. Амма я къелем, о, я къелем, гьахьтин ширин, чан зи, ширин-ширин я къелем. Чан зи сосулька, я къелем. Я къелем. Я къелем. Яр къелем, лейлеги хьиз, къе кӀвал-бакӀвал, къе къвезва зун. Яр къелем, лейлеги хьиз, къе кӀвал-бакӀвал, къе къвезва зун. Межнун хьанвай за вучда кьван, дар хьиз адалай элкъвезва зун. Межнун хьанвай за вучда кьван, дар хьиз адалай элкъвезва зун. Гьикьван къведа зун ви патав, яр къелем, ати жезва рикӀин ялав, яр къелем. Гьикьван къведа зун ви патав, яр къелем, ати жезва рикӀин ялав, яр къелем. Ви ашукьал машукь хьанвайди вуч ятӀа? ЦӀару хва вун яни? ЦӀару хва ваъ. ЦӀарубег. Эхь, ЦӀарубег. Я мадур хва, заз чидайла вун цӀару хва туширни? Эхь, килигеса. Я руш, а ваз акур вахт ама йиф я. Йифиз закай цӀару хва жезвайди я. А юкъуз лагьайтӀа ЦӀарубег. ГьакӀ хьана кӀанзава, зи яр къелемаз зи назлу дилбераз. Яда, гьа къайни ян я, вун галстукарни туна атанвайди. Эхь, гьакӀ я. Миргва хтайтӀа вучда, Миргва. Амма гьа гьуьлела гьарай авур вун крепостдал зурзазвайди тир, гила викӀегь хьана, викӀегь, викӀегь. Миргва, Миргва. Ина авай вахтунда ятӀа хъипи-тӀекь хьтин, нервар кьунмаз ятӀа чан хкатда. Ва, за чиз Миргва мад Израилдай иниз хкведач ман. За хтайтӀа лугьузва ман. ХтайтӀа. ХтайтӀа ийида ман гьадан иесивалди. Ваз чизвач, исятда итимдиз пуд-паб къачудай тир ваз. Я гъадур хва, пуд-паб ваъ, вад къачудай ихтиярни авайди я алай вахтунда. Ва абурай иесивални, иесивал. Чи къуншидал са 30 бизнесмен, бизнесмен кьван алай, ана авайди дишегьли туш, станок, станок. Са кинардай пуд санал, аман, аман, зи чан ада. Са кинардай пуд санал, аман, аман, зи чан ада. Дишегьлидин чан къачуз иман ава зи чанда. Дишегьлидин чан къачуз иман ава зи чанда. Агь, зи чанда, зи чанда, иман ава зи чанда. Агь, зи чанда, зи чанда, иман ава зи чанда. Са кинардай пуд санал, аман, аман, зи чанда. Са кинардай пуд санал, аман, аман, зи чанда. Са кинардай пуд санал, аман, аман, сакинардай пуд санал, аман, аман, зи чанда. Пехилвалзава за, пехилвал. Нез пехилвалзава? Нез пехилвалда кьван? Гьа, атана ва кандуда. Вун хьтин чанда аман, иман амайди гьалтнавай. Зи харуг атайдахъ я аман амай туш иман. Я руш, алай кьвед за ваз са югъ къалурдани? Я, гьеле! Аканди рикӀе аваз атана зал гъилерин гъизвани? Зи харубиге валлагь вун чан аламаз ятӀа, чан аламаз. Ох, кӀани кичӀела ви харубиге чан аламаз. Бебеди, ви харубиге гумаз затӀ амай туш, метӀен кӀвалахни заз аквазва. Авайвилиз нивай вуч лугьуз жеди? Вичиз пудни тура, кьудни тура, тушни? Ада гардандиз, ада титин сурлундиз, яр къалун къурбанд хьурай. Заз зи патай а ви хаядиз чеч. Къачу, къачу, регъуь жемир. Ви давдатдиз са югъ хьурай. Тура, харубиге харуз фенва. Ихьтин кашуяр титина твазвай туш. Ам халисан лезги я, лезги. Заз эверда квез, пехилвал ийимир анжах. Я харуз хвейиди? Япа, квез а къунши цӀарубиге кьвед вуч атанва? За пуд твада. Артух рахаз хьайитӀа, вад. Гьуьрметлу дустар, Фаризат Зейналовнадин межлисдал адан яратмишунриз чӀехи къимет гузвай чи халкьдин баркаллу агъсакъалрикайни гзафбур атанва. Исятда чна абурукай кьве касдиз гаф гуз кӀанзава. Гьажи Ражабович Жабраиловаз ва Нариман Салманович Рамазановаз. Буюр лугьузва сегьнедиз атун. Культурадиз самбар куьмек гузва, спонсор, меценатвал ийизва Гьажи Ражабовичаз чна мад сеферда капар ягъин. Гьажи Ражабович, буюр. Сагърай, кӀевизвай. Фаризат. Фаризат къведалди за квез лугьун, чи кьилин дамах я Фаризат. Чи еке девлет я Фаризат. Чи умуд квайди гьадак я зун са. Гьахьтинбур инал хабар лагьанай вири халкьариз. Зурия Рагьимова, им муькуьбурни вири. Ну, къенин чи еке дамах, еке девлет я зун Фаризат. Аллагь куьмек хьуй вичиз, чунни вичин патав гьамиша гвазва. Сагърай куьн. Чухсагъул, чан сагърай. За еке гьуьрметдалди исятда сегьнедиз Дагъустан Республикадин лайихлу артист Ашукь Шемшираз теклифзава. Буюр, Ашукь Шемшир. Салам алейкум, кьван хьанвай жемят, квез. Тапар къвезвач, ван къвезвач. Инал и межлисдал къвезвай жемятдиз вил вегьейла, пара яшар хьайибур лугьудач чна. ЧӀехи инсанар атанва, кьуьзуьбур лугьудач, чи дидеяр, чи бубайрин къатда авай инсанар атанва. Гьабуруз са хъсан диде чан мани тамамариз кӀанда, Фаризат вахаз лугьудай гафар ахпа лугьудайвал. Чанар сагърай куь, иштиракай хъсандиз куь гьам шад межлисрик хьурай. Ашкъидин цӀай хьана. чаз ширин хуш гафар.